Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans toute la zone océan Indien. En parlant de la zone océan Indien, aujourd'hui, l'artiste que l'on reçoit nous vient de la zone océan Indien, de l'île sœur, pas trop loin, mais en fait, mi koné pa tro parske li vien de l'île sœur, mais li rès in ti pé plis La Réunion isi, hein. Nou na pli souvan lokazion de voir ali isi, li apèl Brick. É talèr la, la fé in ti kozman, koi, k'la di k'avèk la fami Brick la, na tèlman de brik ke gingn fé in kaz dési. Mi di, bin, zot pa kaz kréol, zot, sé kaz kréol ki fabrik dé kaz avèk dé brik, dé blok amérikin, koi. Mé la, sé la fami Brick. É nou resoi, nou na le plézir de resevoir kom artis de la semèn, David Brick. Bonjour. Koman i lé, David ? Bin, lé la, trankil, lé la. David Brick, hein. Défoi, mi tronp ant David é Olivier, eskiz amoin, hein. Bin oui, lé dé i resanm. Lé dé i resanm, hein. É i fo dir ke zot papa la fé dé mizisien, hein, Carino. Bin. Hein, Carino, Carino, hein. É kan ou sort dan in fami mizisien, ou pé pa ne pa èt mizisien. Bin oui, si papa lé mason, bin, fo lé zanfan isi, i suiv dèrièr, i trap la min. Mon papa lé marin pêcheur, mé zamé été tro pêcheur, moin. Non, bin, i pèsh in ti pé, de tanzantan. Pèsh in ti pé de tanzantan. Mé mi pèsh pa fason kom ou pèsh la, moin, parske, ah, ou vien sort out dernié album la, dernié album, David Brick, é le tit, mesdames et messieurs, sé PC, Pèy lor la tèr. PC, pa péshé, sa la pèsh kom mon papa, hein ? Non. PC, kèl PC sa ? PC, bin, péshé. Bin, mé moin, mi néna in Mac, mi travay si Mac. Non, an morisien, nou di PC pèy lor la tèr, mé pou La Rényon isi, i di péshé i pèy si la tèr. Ah, dakor. Donk le péshé, zafèr ou fé lé pa tro bien, alor. Voilà, ou sa pa pèy anlèr, ou pèy si la tèr. Ah, dakor. Alor, é poukoi apèl out album konmsa ? Parske ou néna in morso dedan la, i fé konmsa ? Bin oui. PC pa pèy lor la tèr. Sé in kozman sa, hein ? Ah oui, bin. Sé sa, ou mèm ti kozman konmsa la. Bin, mi éséy rod in ti pé ke demoun i fé pa. Ouais. Parske mi sa pa fé le mèm zafèr, le mèm tit ke demoun i fé. Ouais. Bin, moin, mi éséy fé dot shoz ke lé rar. Ouais, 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 ouais. Parske kisa i koné pa David Brick, avèk son séga. Son bann séga morisien, zénéralman, li lé avèk in, i apèl pa sa in roulèr, i apèl sa in koman ? Ravane. In ravane, hein, in ravane, voilà. Ah, ou lé in zouèr de ravane, hein. A shak foi, i trouv aou dan in lorkès, in trik konmsa, avèk out frèr Olivier. Ah oui, avèk la ravane, ouais. Sa, sé mon instriman. Sa, sé out instriman, sa, hein. Ah oui. É fo dir k'ou fabrik osi le ravane, tout. Bin, mi fabrik, mi vann osi, bin. Ou vann osi, hein. Donk, si néna in moun i rogard anou, bezoin avoir in ravane fé par David Brick, ébin, i pé apèl aou, hein. Talèr nou va lès in niméro, hein. Lé bon. Konmsa, mé si ou lé la, artis de la semèn, hein, sé pou parl de out album k'ou vien de sortir, PC, Pèy lor la tèr. Bin, di moin, la parl morisien, moin, défoi. Bin oui. Tiens, in bon album, hein, 12 tit. 12 tit. Bin, ma donn dé Cédric Hippolyte. Ouais. Sinbol lamitié, Zoué nou la mizik. Ouais, Cédric Hippolyte, ki mon ti nevé. Ti nevé, hein, out ti nevé, ki lé pasé isi osi de tanzantan, la fini zoué dé troi morso pou nou. Bin oui, sé in ti marmay plin de talan, sa, hein. É dayèr, sé li ki fé tout bann gitar dési. Ah ouais, ouais, parske sé in bon, a son az, kèl az Cédric néna ? Bin, 12 an. 12 an, 12 an, sé in trè, trè bon mizisien. Ah oui, pou son az, bin. Oui, ouais, ouais. Ah, moin, mi té gingn pa fé sa. Ouais. Fo dir ki lé noyé dedan. Bin oui, lé bèrsé par sa. Voilà. É David, tout sé morso-la, kisa la ékri sé morso-la ? Ou mèm oubien in ti pé, bin, ma varié, ma varié in ti pé. Par kont, mon promié album, sé moin la ékri. Bin, la, pou dernié album, ma di, bin, shanz in ti pé de koulèr. Yeah. Ma gingn in ti kou d'pous avèk Aubin, la ékri in morso, i apèl Rakonté. Oui. Hein ? É avèk Kinsley Bott, la ékri in ot, Séga pé zoué. Ouais. É apré, dé repriz pou papa, oui, Lanbians nou péi é Lès moin alé, Léa. Dakor, alor, hein. É Olivier pa ékri rien pou ou ? Olivier la fé laranzman. Fé laranzman, parske Olivier, li ékri pou tout demoun, mi oi, hein, é la, li la pa ékri rien pou ou. Si, fo dir ke lavé pa asé, pou linstan, li lavé déza 12 dési. Bin oui. La proshèn foi, li va ékri in. Bin, la proshèn foi. Voilà, la proshèn foi. Mé de tout fason, sé li la fé laranzman dési. Tout laranzman de la mizik ladan, sé li, hein. Tout sé Olivier, bin. Voilà, voilà. Épi, kom lé artis de la semèn, parl in ti pé de tout lé jan ki antour aou. Mi oi in gro solèy dèrièr out album laba, la. Sunshine 974, bin oui, sa, ti boug i abit anlèr dan Salazie. anlèr laba, li di fine désann. Sé Dominique Volia. Dominique Volia. Mé dayèr, mi remèrsi ali. Sé li la èd amoin pou lé présaz, lé jakèt. É lé klip osi. É lé klip. É lé klip osi. É nora dé klip nouvoté bientôt ankor. Ah, dakor. Donk, i fo dir ke Dominique, sé pa out prodiktèr, sé... Non, sé in dalon, li éséy donn amoin in ti kou d'pous. Parske ou la poin prodiktèr, ou la, pou linstan, hein. Voilà. Ou la poin. É ou shèrsh pa non pli. Ben, mi shèrsh pa osi. Shèrsh pa osi. Ou gingn fé tout zafèr ou mèm, ou. Ben, mi éséy, dousman, dousman, dan lé prestasion, dé konsèr, ben, mi vann mon CD. Ou vann out CD ou mèm partou ousa ou pas, hein. Voilà. Voilà, voilà, hein. É donk, tout sé morso-la, lekèl morso i marsh le mié ladan ? É ladan, sak demoun i koné, sé Medley Ti Frèr. Medley Ti Frèr. Ouais. Ouais, dan lekèl ou lavé in klip osi ladan, avèk sa. Ben, lé Medley Ti Frèr, néna in klip i tourn si Kanal Austral, voilà, Piment TV. Hein. Ben, apré, ma fini shant in pé dan dé prestasion, dé konsèr, ben, zot tout i koné le morso Medley Ti Frèr. Tout le moun i koné le morso. Ouais. É tout sé morso-la té koi, anrozistré a La Rényon ou a Maurice, hein ? Hein, ben, na komans travay isi, ouais, avèk Olivier. Ouais, ouais. Apré, kan na parti Maurice, moi de désanm, ben, na tèrmine tout laba, na fé la voi, lé kèr. Ah. Dayèr, Lia, li fé lé kèr. Ouais, ouais. Néna mon sèr isi, Ariane. Néna mon bofrèr, li fé ravane, Marco. Ouais, ouais. Néna in dalon, Chico. Hein. Ben, fo dir ke laba, néna in lékip osi, la travay dési. Hein, hein, dakor. Ben, fo dir tout la fami, mèm la travay dési. Ben, na fé moitié isi, moitié Maurice. Dakor, alor. Hein, hein. É donk, lalbom lé disponib partou aktièlman ? Lé disponib partou. Ouais. Ben, si zot i vé osi kontakt amoin pou in ti dédikas pou lalbom, ben, oui, zot rant si Facebook, zot i koné David Brique. Dakor, alor. Ok, alor. É donk, dan tout sé morso-la, sé 12 morso-la ke ou la fé la, ou na le morso Medley Ti Frèr, ke Niela la fine kal le morso laba. É nou rogard in ti kou, apré nou rovien apré. Lé bon ? Korèk. Ok, ben, alé, a tout de suit avèk le klip Medley Ti Frèr, hein, sé sa, Medley Ti Frèr. Medley Ti Frèr. Medley Ti Frèr. Apré, nou rokoz in ti pé dési David, hein, alé, a tout de suit. Anita, rèsté domi do mon baba, rèsté domi, Anita, gran matin moin al kondui atoi. Anita, rèsté domi do mon baba, rèsté domi, Anita, gran matin moin al kondui atoi. Anita, rèsté domi do mon baba, rèsté domi, Anita, gran matin moin al kondui atoi. Anita, rèsté domi do mon koko, rèsté domi, Anita, gran matin moin al kondui atoi. To pa lé rèsté, Anita, to pa lé rèsté, Anita, to pa lé rèsté, gran matin moin al kondui atoi. To pa lé rèsté, Anita, ki fé to pa lé rèsté, Anita, to pa lé rèsté, gran matin moin al kondui atoi. Ma bolé ma, didi bodé baya, maya bodé didi bay bolé toum ka adada. Ma bolé ma, didi bodé baya, baya bodé didi bay bolé toum ka adada. Moin si mo lé fé asa, mama, moin si mo lé fé asa. Moin si mo lé fé asa, sa mèm piti fé akou maman. Moin si mo lé konmsa, mama, moin si mo lé konmsa. Moin si mo lé konmsa, sa mèm piti fé akou maman. Sofé. La gringam fé dan mon moulin la, gèt sa moulin pa roulé, ti alimèt par laba. Konmsa moulin va lé pran, la gringam fé dan mon moulin la, gèt sa moulin pa lé pran, ti alimèt par laba. Konmsa moulin va lé pran. Fanm ki na son mari navigé, pran son galan sé aviz aviron. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, mé lès papa anbras mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, mé lès papa koutiz mama. Yèr oswar mo ti al dan batèm, so bofrèr la fine vin ardi. Li ti gèt moin dan ni dantèl, so zipon koulèr de sièl. Moin si mo ti lé navigé, moin si mo ti lé navigé, moin si mo ti lé navigé, mé tienn a vakabon ke ti ri ar moin. Aha, sofé li diaman, sofé ladan, pilé. Papidou pa ti gingn le tan, ti vann vann sa bo fanm la. Partou koté na tam-tam, Papidou li la, li pou mèt fini sa dousman, Papidou. Ayo, Papidou. Dousman, Papidou. Ayo, Papidou. Papidou pa ti gingn le tan, ti vann vann sa bo fanm la. Partou koté na tam-tam, Papidou li la, li pou mèt fini sa dousman, Papidou. Ayo, Papidou. Dousman, Papidou. Ayo, Papidou. Papidou pa ti gingn le tan, ti vann vann sa bo fanm la. Partou koté na tam-tam, Papidou li la, li pou zoué séga dousman, Papidou. Ayo, Papidou. Dousman, Papidou. Ayo, Papidou. Papidou pa ti gingn le tan, ti vann vann sa bo fanm la. Partou koté na tam-tam, Papidou li la, li pou zoué séga dousman, Papidou. Ayo, Papidou. Dousman, Papidou. Ayo, Papidou. Papidou pa ti gingn le tan, ti vann vann sa bo fanm la. Partou koté na tam-tam, Papidou li la, li pou mèt fini sa dousman, Papidou. Ayo, Papidou. Dousman, Papidou. Ayo, Papidou. Ben, nou revoilà apré se morso Medley Ti Frèr. Alor, Medley Ti Frèr, la, sé koi sa ? Sé in mélanz de plizièr mizik, de plizièr mizik in ti pé tout le monn ou koi ? Non, sé in vié shantèr ke, fo dir, la démar séga lil Moris. Oui. Pétèt zot i koné ali, Ti Frèr. Hein ? Ben, sé so bann morso, ma fé in repriz de so bann morso, ma shant in ti bout, in ti bout. Ah. Par égzanp, Anita, rèsté, domi, domo, baba. Apré, néna lot i vien dèrièr. Dakor. Dousman, Papidou. Ayo, Papidou. Ah, dakor. Donk, sé sa, in medley de tout lé shanson de Ti Frèr, alor, hein. Ben, konmsa, bann demoun i èm séga, zot retrouv bann morso lontan, mé an medley. Hein, hein. Mé aou fé séga morisien, mé séga i bouz bien, ouais. Séga love, in ti pé konm tanzantan out frèr Olivier i fé. Aou, sé pa tro sa, ou ? Non, lamour, sé pa... Lamour, sé pa tro sa. I inspir, anfin, i inspir amoin, mé sé pa mon domèn, sé pa, shakinn son afèr. Olivier, i fé séga love. Amoin, mi fé, fo dir, séga lanbians toultan. Séga lanbians, voilà. Séga lanbians, séga ravane osi, parske séga lanbians, séga ravane, sé la mèm shoz, hein. Ben, lé dé i marsh ansanm. Lé dé i marsh ansanm, hein, parske i pé pa avoir in morso de David Brique si dedan la pa in morso ravane. Ben oui. Hein ? Dayèr, tout mon bann morso néna in ti kou ravane dèrièr dedan. In ti kou ravane dèrièr, hein, voilà, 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 hein. Donk, ben, nou fé in ti koukou papa ki rogard anou laba Maurice, hein. Ben oui, in ti koukou papa. Dayèr, in gran mèrsi. Ben, la èd amoin an studio osi. Ouais, ouais. Parske shak foi nou fé in album, ben, li konsèy anou, si in afèr lé pa bon, ben, Ah bon, hein ? Li koriz anou toultan. Li vèy o grin, konm i di, anfin, li vèy a la not. Ben oui. Ben oui. Ben, dayèr, in ti koukou ali é momon osi. É tout la fami l'île Maurice. Ouais. É ou la fé dé repriz de papa osi ? Si, na dé repriz. É le promié repriz k'ou la fé a la Volèr Féray, sété aou sa oubien papa ? Volèr Féray, té amoin. Sa, sété aou konplètman, sa. Ouais. Hein, sa, in morso ke tout le moun la bien koni, sa, hein. Ouais. Ben, la promié foi, mi fé in repriz pou li. In repriz pou li. É le repriz de k'ou fé ladan, la, sé lekèl, sa ? Lanbians nou péi. Lanbians nou péi. É i fé koman, sa, hein ? Lamizman fine koumansé, la flam difé fine alimé. Ala tout dimoun lévé, sé ta ki trap so partnèr pou dansé. Sa k'apèl nou ti amizé sa zour-la. Sa ti vréman zoli lanbians nou péi. Nou ti roulé, dansé, amizé sa moman-la. Nou ti dans nou vré séga morisien. Ah, dakor. Li sra kontan, hein, Ben oui. Mésyé Carino. Gard anou laba. Nou la fine lokazion resevoir ali isi. Sé in papa la fé la mizik dopi tan pti èk zot, sa. Hein ? Ben oui, li la rakont anou in zistoir si in foi ke nou rakontra pa la parske nou la pa le tan. Ben oui. Mé zistoir dan tan lontan, koman ou la komans zoué ravane. Hein, ben oui. Koman la fé, li la fé son morso far la, son morso Alimé difé. Alimé difé la. Sété akoz de ou ? Bin, sé pa ma fot, parske sé pa ma fot, mi mavé in ti ravane, bin, kan mi té pou shof le ti ravane, bin, ali la inspiré. Bin voilà. Lé zafèr la vni tousèl, bin. Ouais, ouais. Té ka mèt dofé dan le ravane. Alé, ali la mèt le morso, ali mèt difé. La mèt difé mèm partou. É sé in morso la bien marshé osi, sa, in. Bin. Ok, David, an tou ka, mèrsi bokou. Ou lété l'artiste de la semaine é ou sera ankor l'artiste de la semaine tout sèt semèn, in. Bin, mèrsi aou, mèrsi Kanal Austral, Piment TV é tout le moun i gard lémision. L'île Maurice, La Réunion, Rodrigues, Comores, partou, Mayotte. Bin, dakor, mi di azot, bin, ékout, mon ti lalbom vien sorti, Pésé Péi lo Latèr. Zot va dékouvèr bann morso lanbians, kom dabitid. É mi donn azot randévou le 28 mé. Oui. Stade de l'Est, pour les meilleures années du soleil. Ah, dakor, alor. 28 mé. 28 mé. In ? Lé bon, alor, 28 mé. Fête des mères. Pou la fèt dé mèr. Ouais. Dakor, alor, in gran spéktak, sa. Oui. In, in. Nora plin d'artis. In, in. É zot va gingn lokazion, dayèr, voir amoin an live, avèk mé dansèz, touzour kom dabitid. Ah ouais, in, in. Kadans Séga, dayèr, in ti koukou azot. Dakor, ok, alor. É in niméro téléfone pou ke si kèlkin la bezoin pran out lalbom, la bezoin pou in prestasion, par égzanp, in ? Bin, sé 06 92, oui, 72 95 92. Voilà, ok. Épi apré sa, ti ashté lalbom, le niméro lé ékri dèrièr. Richard la ékri ankor le niméro atèr la. Voilà. Donk, si zot la bezoin in ti prestasion, zot gard dési. Voilà. É apré, mi koné toultan, anvoy amoin dé ti trik sur Facebook. Donk, néna Facebook osi, sé David Brique. Oui. David Brique deuxième. David Brique é David Brique deuxième, in. Ouais. Voilà, in. Déza, ou lavé 5000 pèrsone dedan, la, ankor 5000 ankor apré dan le dezièm. Sé déza 10 000 pèrsone i suiv aou sur Facebook. Sé déza pa mal, in. Bin oui, mèrsi, bin, tout le moun i suiv dèrièr. Dakor, alor. Ok, David, mèrsi Brique. Mèrsi Brique. Ah la, mèrsi bien. Nou artrouv la proshèn foi, alor. Bin, mèrsi, Jean-Claude. In ? Épi apré, a shak foi, ou na in ti prestasion, ou na in ti trik konmsa, in ti nouvoté ki sort. Bin, ou débark isi, ou koné le niméro lé la. Bin oui. 06 92 65 33 16. É apré, zot la vni shant in morso, vni zoué in ti morso isi. Zot lé la bienvenu. Sé bon ? Mèrsi bokou. Ok. Bin, nou artrouv la proshèn foi osi. Nou lété avèk David Brique. Épi apré, nou, la semèn proshèn, dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine. Sa i pas touzour sur Kanal Austral, sur Piment TV, dan tout la zone océan Indien. Alor, Réunion, Maurice, Madagascar, Comores, Seychelles, Rodrigues, bref, partou dan la zone océan Indien, nou na lokazion de retrouv Kanal Austral. É bien antandi, aktièlman, nou artrouv osi Kanal Austral, anfin, an tou ka Piment TV, sur Zeop, puiske mintnan nou lé sur SFR é osi sur Zeop. Alé, nou artrouv la semèn proshèn.